Doum, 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 doum. Les sanglolons des violons de l'automne. Doum, doum, doum. Je vous ai compris. Confiné, c'est qu'elle serait. Confiné, enfermé, mais le 11 mai. Confiné, libéré. Alors, quel bruitage allons-nous faire aujourd'hui? Eh bien, on va faire des bruitages qui ne vont pas passer par les cordes vocales. On va faire des bruitages qui vont passer par le corps. Couchez, couchez. Alors, exemple. Celui-là, se taper sur les joues. Faut chercher la note. Ah, celui-là, il est bien aussi. La goutte. Pareil, il faut chercher dans l'oreille. Celui-là, j'aime bien aussi, celui-là. Alors, c'est comme, mais dans l'oreille. Alors, attention, parce que ça peut faire mal, il faut y aller doucement sur celui-là. Ensuite, les mains. Oui, les mains. Bravo, bravo le personnel soignant. Mais on peut faire ça avec les mains. C'est bien ça. Les doigts. J'arrive. Bon, tout le monde sait claquer des doigts. Il y a d'autres notes sur d'autres, par exemple avec le bottin, avec l'annulaire, il y a une autre note là, le majeur, l'index. On peut faire par exemple Big Ben. Alors comment ça fait Big Ben? Comme ça. Voilà, c'est anglais, on ne sait pas trop. Ensuite, avec le ventre, ah ouais. Avec le ventre, on peut faire ça. Préparation de l'omelette, les œufs et on touille. Voilà. Voilà, et pour finir, le son que je vais vous faire maintenant, c'est un son que, bon, il faut être seul pendant 2 mois. Les cloches de la Saint-Glinglin, ça fait ça. Voilà, ça y est, j'y suis arrivé. Bien, merci, c'était le cours d'aujourd'hui, le cours de bruitage. À 20h, bien sûr, vous êtes maintenant des experts du bruitage, vous sortez et vous faites du beau bruit pour le personnel soignant. On se retrouve demain pour mon dernier cours de bruitage. Certainement, de tout ça, je vais en faire un spectacle que je présenterai, je vous le ferai savoir. Je vous souhaite une bonne journée et donc faites du beau bruit et à demain.